bo trst. Samo dokazati moraš, da je v tvoji luknji ena logika, ki je pravzaprav njegova. V bistvu ne moraš dokazati, da zna ložiti, čeprav ti sam nič ne znaš. Nakladaš! Resnica me lepo. Se res nam gremo čez vikend? Razmeta se zaveš. Vidva se zmeta, jaz bi pa obesat perilo. Ne, bo šel jaz obesat perilo, nočemo jo motat. To je motet koga. Koga, vajo? Niki je obljubo, da bo čas ključe ne pada, da se pa zmeti, kako nam gremo. Bravo, doktor, bravo. Jaz sem zanimljiv. A ta je skrivnosti? To pa doščasno. Viš kaj, zmašal smo se naredili. Kaj se matra vidla za meni? Ja, kam bi šli čez njih? Mi trije. Ja, seveda, super. Skupaj. Ja, viš kaj, Maša bi rada. Ti imaš denar. Ne, nekaj kapne, no. Če imaš denar, bi bilo pa zelo dobro, da bi plačal najemnino, preden vse zapraviš. Ja, dolžen si za zadnje 2 meseca. Ja, to bomo rečeni. Uradno? Grobo. Zdaj sem z njimi plačal, ne, mogoče nisem. Mi je žal, poslej boš počal vedno. Rabim denar. Jaz sem vesoljno, sem In čez vikend malo zmašal